Selamat siang, saya akan berbicara sedikit tentang apa bisa terjadi bila seorang Kristen membaca Injil Barnabas. Mula-mula memang dia terkejut betapa terperinci Injil Barnabas menceritakan kisah Yesus. Jadi sebagai orang Kristen yang cinta pada Yesus, tentulah membaca Injil Barnabas bisa bikin dia suka dan senang membacanya. Mula-mula dia akan jumpa cerita sebagaimana yang dia sudah tahu sebagai seorang Kristen, seperti Yesus tidak ada bapa dan ibunya Maryam melahirkan Yesus tanpa perlunya bapa. Bila Maryam, ibu Yesus, mula mengandung, dia pun mencari bapa ataupun ayah. Mencari ayah untuk Yesus. Jadi dia memilih seorang lelaki, saudara dia juga tidak jauh. Nama dia Yusuf. Mungkin dia membuat pinangan ke atas Yusuf. Jadi tidak ada masalah. Yusuf berkenan menjadi ayah kepada Yesus. Jadi bila dia baca lagi selanjutnya, dia akan baca masa pemerintahan Yesus lahir, ialah pemerintahan Raja Herod yang kejam. Apalagi setelah Raja Herod mendengar kelahiran budak yang bakal akan menjadi nabi dan seterusnya mungkin akan jadi pemimpin yang kuat pengaruh di negeri Herod. Jadi Herod pun menekat untuk membunuh budak seperti Yesus. Jadi memikir perkara ini mungkin terjadi, ibu Yesus diperintahkan supaya berpindah ke tempat negeri Egypt
Lalu keluarga Yesus pun berpindah ke negeri Egypt, tempat yang selamat daripada ancaman pembunuhan Raja Herod yang cemburu dengan kuasa dia. Dalam 7 tahun tinggal di Egypt, mereka mendengar Raja Herod pun mangkat. Lalu mereka pun bagi keinginan untuk balik ke tempat asal, dan mereka Jerusalem. Mereka pun kembali balik ke Jerusalem. Masa itu umur Yesus sudah 7 tahun. Dan dia baca lagi, dia akan baca cerita bila umur Yesus 12 tahun, Yesus mula mengajar agama di tempel, ataupun kalau bahasa Inggris synagogue, itu tempat masjid bagi orang Yahudi. Dalam umur yang kecil itu, Yesus sudah pandai agama, dan sampailah Yesus meningkat dewasa. Yesus mengajar penduduk setempat agama. Dia tidak membawa agama baru, hanya dia memperkuatkan agama Yahudi. Jadi bila dia baca lagi, dia akan terbaca Yesus digelar oleh musuh dia. Musuh, bukan murid Yesus, musuh dia, anak Tuhan. Sebenarnya Yesus marah bila musuh dia menggelar dia anak Tuhan. Dia marah dan sedih sangat hingga dia mengadu pada ibu dia dan menangis karena orang panggil dia anak Tuhan. Itu sebenarnya bukanlah ajaran Yesus, tapi difitnah oleh musuh dia. Jadi orang Kristen ini akan merasa berlainan apa yang dia diajar dalam agama Kristen dan apa yang diajar oleh Yesus. Tapi ada juga orang Kristen, banyak juga yang ragu-ragu dengan ketuhanan Yesus. Jadi bagi golongan mereka yang ragu, tentulah
tidak ada masalah mereka tidak percayai Yesus itu anak Tuhan. Dan bila dia baca lagi seterusnya, dia akan jumpa satu paragraf yang mana murid Yesus bernama Philip bertanya kepada Yesus, siapa itu Tuhan? Dalam perangkap ini Yesus pun menjawab, siapa itu Tuhan? Mula-mula dia kata, Tuhan ini Esa, satu. Dia berkuasa menjadikan alam. Tidak ada sebanding dengan dia. Dia tidak ada bapa dan Tuhan yang tidak ada anak. Jadi tidak serupa, tidak ada yang menyerupai dia. Itulah serba sedikit Yesus memperkenalkan sifat-sifat Tuhan. Sifat Tuhan, sifat yang ada satu, tiada beranak dan tiada diperanakan, kuasa menjadikan alam, menjadikan manusia. Tiada ada yang serupa umpama macam dia. Itulah serba sedikit yang ditulis dalam kitab Injil Barnabas tentang siapa itu Tuhan. Bila dia baca lagi, dia akan jumpa satu perangkap tentang berkhatan. Jadi dalam buku Injil Barnabas ada berkata Yesus sebenarnya berkhatan. Jadi mungkin dia dengar orang-orang Muslim mereka berkhatan. Jadi orang Muslim ini umpama mereka itu mengikut ajaran Yesus tentang berkhatan. Jadi kenapa dia akan bertanya kenapa Kristen yang sekarang ini tidak ada membuat anjuran ataupun arahan kepada orang Kristen untuk berkhatan. Jadi menimbulkan keraguan bagi dia, adakah betul ajaran Kristen ini ajaran Yesus ataupun ajaran orang lain daripada Yesus. Jadi menimbulkan keraguan dia terhadap kebenaran agama Kristen yang dia anut. Bila dia baca lagi, Yesus selalu sembahyang, menyembah Tuhan. Mana bisa kalau dia anak Tuhan, mana bisa dia menyembah Tuhan? Jadi
Jadi dia punya pikir macam ajaran Yesus ini dia Tuhan, menjadi keraguan bagi dia. Jadi dengan orang Kristen, bila dia baca lagi, ada satu perangkap dalam Injil Barnabas mengatakan, Yesus mengatakan Nabi yang akan datang selepas dia disebut dalam Injil Barnabas nama Muhammad. Jadi orang Kristen ini mendengar Nabi orang Islam, Nabi Muhammad. Kedua, memang dia heran kenapa orang Kristen tidak mengikut apa yang diajar oleh Yesus tentang Nabi yang akan datang selepas dia. Sedangkan dalam kitab Injil Barnabas, murid-murid Yesus menunggu kedatangan Nabi selepas Yesus. Ialah Yesus pun berkata Nabi selepas dia akan datang dalam 500 ke 600 tahun. Betapa keinginan murid-murid Yesus untuk bertemu masa dengan kedatangan Nabi selepas Yesus. Sebab Yesus berkata Nabi selepas dia ini Nabi akhir zaman. Dan dia akan mengajar pada manusia yang Yesus bukanlah anak Tuhan. Dia hanya seorang nabi di antara banyak-banyak nabi. Jadi berkemungkinanlah orang Kristen yang baca Injil Barnabas mungkin dia ingin menukar agama menjadi orang Islam, seperti apa yang saya baca yang benar-benar berlaku seorang Kristen bila dia membaca Injil Barnabas. Dia penuh yakin dengan isi kandungan Injil Barnabas dan dia kata inilah Injil sebenar, sebab Injil Barnabas ini ditulis oleh salah seorang daripada 12 orang pengikut setia Yesus, yaitu Barnabas. Barnabas adalah yang
selalu mendampingi Yesus dan ditauliahkan Yesus untuk menulis kitab untuk Yesus. Dipanggil Gospel of Barnabas. Jadi tidak heranlah orang Kristen yang membaca Injil of Barnabas akan berkeinginan untuk mengkaji lagi luas agama Islam, dan tidak heranlah apa yang berlaku pada orang yang memeluk Islam selepas membaca Barnabas akan terjadi lagi pada siapa-siapa yang membaca Injil Barnabas jika ia mencari kebenaran. Tapi mungkin kalau dia Kristen yang bukan mencari kebenaran, dia baca pun masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. Ataupun dia tidak akan dapat apa-apa hidayah ataupun panduan dari Tuhan Yang Maha Esa untuk dia menukar agama jadi memeluk agama yang benar, yang direstui oleh Yesus. Inilah serba sedikit pandangan saya kepada orang Kristen yang bisa terjadi bila mereka membaca Injil Barnabas. Sekian saja. Terima kasih kerana mendengar video ini.